Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de na·simang title aro thumbnail-rangko nikemina ma·sigenok. Je manderangan East Garo Hills, Samanda, Gopramko re·giparang, na·simang sakantian simsake re·pabo. Iano an·chingni mande ra·ako man·na krabegipa Sir Champion R Sangma, bini Facebook page-o an·ching sakantina uiataniko dakenga. Je mandeba na·simang Samanda Gopramko walo re·engon neng·takpanabena. Aroba namja ua biapon pangnan kal·akronga. Batanggipa salba somaini gisepo ian Alex Sangmama marakma uakoba kal·akaha. Uni gimin sakantian ia Samanda Gopramo darangba gari gora salgenchim ong·omangba neng·takpanabe. Uni gimin ripengrang, da·o an·ching joljol Sir Champion R Sangmani talatgipa video-ni clips-ko niangna. Ian Samanda Gopram. Ai, winkatinga. Ino mande kal·akrongana. Ino gadoronga. Ino neng·take mande gadoronga, inode kal·e kal·e accident ong·ronga, sironga, ia biapo ian. Samanda inggipani Gopram. Ianode ambin tangba neng·takna walo saloba. Ia biap namja. Iara, ia chisol. Namja ia biap. Ia ge·sa chisol. Iara ua rong·terangko nikengama, ia gimikan. Aiwa chisol. Ia. Ia Samanda Gopramode pangnan kal·akrongana. Da·o anga ramramde ia biapode neng·takna nangja. Inode bilongen, ino gadogen, ino accident ong·oba chisol, aiwa chisol. Ia mebani rong·te donga ia chisolni, ia rong·te. Uchide bang·a iko nikatenga. Zoom ka·ate nikenchim. Inoni ibakorangde simsakmana. Gari nikatenga, ang gari. Ian chisol sambaja. Ia gari accident ong·e sigipani bosturang ide. Ning ambin tangba ino neng·taknabe. Gimikan Gopram inode pangnan mi·mang nakatronga. Mande gade mija Songsakni Alex minggipaba ino tik-tak gademing sian. Unosa da·o manderangba uichina neming mesokatenga. Jedakode manderang simsakna man·gen ia biapna. Darangba walo salo ia biapo neng·takna nangja. Gopram gitcham, inode bilongen kal·akana.